Setiap malam yang dirasakan kawan-kawan yaitu lelah karena seharian melakukan aktivitas. Malam ini mereka terlihat tertidur sangat nyenyak tanpa menyadari suara aneh yang sering muncul di samping camp yang kami tempati. Kadang-kadang saya sudah merasa muak dengan suara tersebut. Ya, mau gimana lagi, hanya di sini tempat kami untuk mencari nafkah. Mau tidak mau harus bersabar, suatu saat saya akan mengajak suhu yang paling handal untuk mengusir suara tersebut.